Kodi osauka kulilabe? Nanga osolola latest yawo ndija? Chitukuko chiyenda bwanji? Nanga nkhani zonyadisa zikuti chani? Kumpoto, pakati kulinji? Mwera nanga kwanuko kulinji? Kodi kuboma, ku State House kulinji? Nanga otsutsa mwadzuka bwanji? Nanga Radio mukuti chani? Okulinji, tikudalira inu, okulinji. Amalawi kulinji inu, kumapenya. Mwadzuka bwanji omvera? Tikulandireni pa wireless ya Times lero pa 7 July. Ine ndi Benadeta Chiwandamiya. Programu yathu yachiwiri msabatayi ya Kulinji, imene timabwera pano ndi nkhani zosiyanasiyana, kukambirana nkhani zomanga dziko, zachitukuko komanso magawo ena. Sindili ndekha mu studio muno, ndili ndi Innocent Mphongolo. Wadzuka bwanji, Innocent? Ndadzuka bwino, kaiwe Benadeta? Ndadzukanso bwino. Zikomo. Nkhani yathu imene tiyikambirane mtsiku la lero ikukhudza ufulu wodzilamulira. Tatha zaka 62 ngati dziko tili pa ufulu wodzilamulira. Enafe half of that kunali kulibe. Koma our forefathers analipo ndithu kumenyera kuti dziko la Malawi likhale pa ufulu, kuchokera ndithu mchaka chimene chija cha 1964. Koma tikayang'ana pa zaka zimenezi, makamakaso chaka chino, tinaona mtsogoleri wa dziko, a Peter Mutharika, ananena ndithu kuti anthu tipempherere dziko la Malawi ngati mbali imodzi yokondwerera kapena kuti yokumbukira tsiku limeneli. Anakambaponso nkhani zopititsa patsogolo ntchito zachuma ndi magawo ena. Koma lero tifuna tiyang'ane kuti zaka 62 tayenda motani? Tafika pofika pano tili pati ngati dziko? Ufulu tikuunenawo ukufikira magawo onse? Nanga kumbali ya chitukuko tili nawo ufulu umenewu? Kumbali ya chuma, magawo ena, kodi kuchokera 1964 kufika pano tingaloze chani ngati dziko kuti iyayi, izi ndi zimene dziko la Malawi lachita kuchokera pamene linayamba kudzilamulira lokha? Ndi tilinso ndi anthu amene timakhala nawo amene amayankhula pa nkhani zosiyanasiyana, Dr George Chaima amene amayankhulaponso pa nkhani za ndale ndi zina, Robert Mkwezalamba amenenso amayikirapo ndemanga zawo pa nkhani zosiyanasiyana zokhudza umoyo wa anthu, komanso tili ndi atolankhani athu amene ali mmadera ndithu, Innocent Kalikokha, Patrick Nyirenda komanso Nelson Gonjani, amene akhale akucheza ndi Amalawi kufuna kumva kuchokera kwa iwo kuti 62 years of independence ngati dziko tayenda motani. Mwina tisanayambe kupita kwa anthu kuti timve mbali yawo aChaima komanso aMkwezalamba, Innocent, ndikakufunsa kuti 62 years ngati Malawi tayenda motani, tikamayang'ana pano, if tikamapanga reflect, tikuyang'ana magawo ati? Ndikhozonena kuti zaka 62 tili pa ufulu odzilamulira, I think mwina background yongonena kuti mbuyomu dziko lino linali pansi pa Britain. Britain inkanena kuti ifeyo ndi dziko lawo, amatiyang'anira. Tinali British protectorate, kumene amatiyang'anira. So anthu aku Britain aja ndi amene amapanga zinthu zambiri, kuyendetsa ntchito za boma ndi zina zambiri. Kuchoka pamenepo, 1964 ife tabwera, tatenga dziko lija. I think ndikhoza kunena kuti first few years mwina Amalawi anaona kusintha, anaona kusintha kwa zinthu zingapo, kuti atikhoza kukhala ndi atsogoleri athu, atikhoza kukhala ndi anthu athu, mwina nkumakhala m'maofesi. Of course maofesi ena munalibe akuluakulu okuti Angerezi amakhalabe akugwira ntchito. Koma mwina zaka zoyambirazi zimapereka chiyembekezo kuti khala ngati dziko likupita kwabwino. Komano kunena chilungamo, tafika pena ponena kuti khala ngati njira ija yatitayika, njira ija yasokonekera. Kwenikweni chimene tikhoza kuloza ngati dziko kuti ayi, pa 64 years dziko la Malawi lapanga achieve izi zoonetsano kaufulu kaja, I think zimene zija sizoona. Zili ngati mwina mwana Amene amakhala ndi makolo, nde wauza makolo kuti aya, ndikuchoka. Akoyambirira makolo amamumvetsa mwana uja. Akakhala kuti akayendayenda, amabwera madzulo ngati akuzacheza, kudzangodya nawo nsima, kupita kunyumba kwake kuja kukagona. Pena makolo amamvetsetsa. Komano zikafika pona kuti mwana uja mpaka namwina akakhala mnyamata, wakatenga mkazi, wakwatira, ndi adzibweranso ndi mkazi ujaso dzadya sima, Abereka akumapita ana. kukagona, abereka ana, kupitanso kadya sima, kukagona. Pena pake mazanena kuti aya, chimwene, khala ngati inuyo tu nyumba muno simunachoke, inu mudakalibe nyumba muno. Ndi zimene zikuchitika ndi dziko la Malawi. I think tima tinkaona ngati kuti mwina tikanena kuti tikulandira ufulu, ife tizidzilamulira, tizipanga zinthu patokha, tikhaladi fully independent. Koma if you can see, minus ma donors, ndiye kuti timakhala kuti tikulira kwambiri. If you can see, zinthu zonse zimene tikupanga patokha zimaoneka ngati kuti tikutenga ma step 2 kupita kutsogolo, 8 kubwerera kumbuyo. So ndikhoza kunena kuti pa 64 years takhala ndi zinthu zimene ndikhoza kuti it's mixed. Komano kwakukulu sitikupanga reflect kuti ife ndi dziko limene lakhala zaka 64 lili paufulu odzilamulira. Anthu ena amafotokoza kuti ayi, nthawi imene ife timakhala kuti tikulandira independence, tinaliko bwino kuyerekeza ndi China. If you can see, if you to look at Akuzena uya, paundi ndi kwacha inali inali 1 to 1 to 1. 1, zinthu ngati zimene ziyazi. Pano pa where are we? Tili kuchiphedi kwambiri kucha kuti sitikumakhalanso anthu amene ndi omasuka, anthu amene tikhoza kudzidalira patokha. Ayi, zambiri so tikuyang'ana kwa amayi athu omwe aja kuti ayi, amayi, ndidzangodya, akenako ndikagona ku nyumba, kapena ayi, ayi, lero lokha atangondipatsani kaufa kuti ndikaphike ku nyumba. Independence yeniyeni sikuoneka. Chabwino, timvenso Dr Chaima. Mwadzuka bwanji? Ine ndadzuka bwino, kaya inu kumeneko nonsenu, komanso ndi anzanga amene tinawo limodzi program. Ndadzuka bwino. Ankwezalamba, mwadzuka bwanjiso? Ah, tadzuka bwino, kaya kumeneko ku studio? Tadzukanso bwino, tithokoze kuti muli pamenepo. Tiyambe ndi Dr Chaima. Tikukamba za 62 years ya ufulu wodzilamulira ngati dziko. Mukhulupirira kuti ndinene kuti Malawi yachita motani? Tapangako zinthu zina zotionetsa kuti ngati dziko mwina tapita chitsogolo tikayang'ana kuchokera pamene anatisiyira adzungu? Tichokere pamene wanena Innocent kuti dziko lino tinali ndithu ngati ofinyika ndi azungu. Chifukwa chake timafuna kuti tichoke mu kufinyika kumene koko ndikukhala omasuka kuti tidzilamulire tokha. Chifukwa chake timakamba nkhani ya independence kapena kuti ufulu. Tikayang'ana pa zinthu zimene walankhula Innocent, zikutsamira ndithu pa zinthu zimene zimafuna munthu kumpatsa ufulu. Ufulu woyamba tikhoza kunena kuti timawuyang'ana pa ndale, kuti kodi ndale anthufe tili bwanji? Tikulamulidwa mwankhanza? Utsogoleri umene tikumakhala nawo ukumalingalira kuti iwowo akamalamulira dziko akumaganiziranso kuti amene tikuwalamulira ndi Amalawi komanso Amalawi anzathu? Pandale tinganene kuti be ufulu ngati umene timaufuna tili nawo ndithu, chifukwa timatha kuyankhulatu momasuka mmene timayankhulira nthawi zambiri, mwina kuwunikira ngakhalenso kudzudzula kumene boma ngati sili kuchita bwino, kapenanso ngakhale atsogoleri a ndale timawunikira, timadzudzula, timakhala ndithu mwamtendere. Tikhoza kutero kuti ufulu umenewu wakulankhula pandale tili nawo, uja timati democracy. Tikayang'ananso mwina ngati anzathu amabungwe osiyanasiyana, kalero mabungwe anali ofinyika kwambiri. Panali mabungwe ochepa okha mwina amene amangothandiza kupereka masopo kaya akaunjika kwa anthu, koma mabungwe wodzudzula pa nkhani za ndale anali ochepa kapena anali ofinyika kwambiri. Akatero amatha kumangidwa. Amboni za Yehova amatha kumangidwa. Koma ufulu umene uja onse umakhudzana ndi ndale. Ndiye tikhoza kunena kuti ufulu pa ndale pakali pano, ndife anthu ndithu omasuka, tili pa ufulu. Koma ufulu wa ndale subwera okha. Pamafunanso maufulu ena ngati mmene amadandaulira Innocent kuti anthu ena amatha kukagona ku nyumba ndi njala. Zimene zija zimakhudzana ndi umoyo wa munthu, kapena tikhoza kunena kuti social freedom, socio economic freedom, zokhudzana ndi chuma, kunena kuti chuma ndi umoyo wa munthu zimayendera limodzi. Amene ajaso ndi maufulu. Ufulu, tikamanena kuti munthu ali ndi ufulu wake, sumangokamba kuti ufulu chabe ungoti umene timadziwa ngati ufulu, komanso ndi ufulu umene umalumikizana ndi ufulu wa independence pandale, kusonyeza kuti dziko tsopano anthu ndi omasuka. Ndiye tikayang'ana pambali ya za chuma, Amalawi chuma chikuwavuta kwambiri. Amene amakhala ndi chuma ndi ochepa kwambiri. Ndiye mwatsoka akumangokhalabe Amalawi omwe omwewo. Ndiye Amalawi ambiri amene ali ndi chuma ndi amene amaoneka kuti chiyambi chawo ncholumikizana ndi anthu ena andale, ndipo anthu andalewo ndoti anali ndi mphamvu nthawi zina, anali mboma kapena ali ndi mphamvu, ali mboma. Ndiye magulu amenewo ndi amene amapezeka kuti akulemera. Chifukwa chake boma likamasintha kuchoka chipanichi, iwo samachoka nkukalowa chipani chimene chalowa mbomamo, chifukwa ma connections awo adakhazikitsidwa pa maziko andale kuti azipezera chuma. Nchifukwa chake mukuona kuti chuma kwa anthu ambiri amene akulemera ndi amene amapanga nawo ndale, amene amagwira ntchito mboma kapena amene ali ndi ma connections mboma, pambali pa anthu mwina obwera akunja ngati anzathu amwenye, amenenso amagwirizana kwambiri ndi anthu oyendetsa chuma cha boma chimene amagwiritsa ntchito kufuna kuchiononga kudzera njira ya katangale. Ndiye tikhoza kunena kuti amene akumalemera ndi ochepa okhaokha amene ali ndi ma connections, pamene anthu ambiri akumudzi amene amavutika nthawi imene yathangata ija pano akuvutikabe munjira ina pambali ya chuma. Chifukwa chake akapita ku chipatala amapezekanso kuti mankhwala kulibe. Akapita ku sukulu, anawo akuphunzira pansi pa mtengo, komanso ngakhale amene akuphunzira mtimaklasi timene tilipo, aphunzitsi ndi ochepa. Komanso mwana wa mtsogoleri kapena anthu akuluakulu ogwira ntchito kaya mboma kumeneko, mwana wawo sapitako. Ndiye mukhoza kuona kunena kuti tsankho lapa umoyo wa munthu kwenikweni, palibe ufulu umene munthu ali nawo, ngakhale tizitukuko tina tachitikakobe mdziko muno mwayapo ndi apo. Mwina nthawi ngati ya Dr Banda, inde, anamangako masukulu abwino okhazikika ndi zipatala. Kubwera Dr. Professor Bingu wa Mutharika, anayesetsa kuitana ku China kuti mangirako ma building ena amakono. Komanso tikhoza kunena pakunena kuti monga ngati nthawi imene tilipo pakali pano, tikukhala koma mwina tingadererebe kuti chuma chikuvuta ndithu, ngakhale utsogoleri umene tili nawo ndi utsogoleri umene tikhoza kunenanso kuti uli very tolerant muzinthu zambiri zochitika. Chabwino, Dr Chaima, ndithokoze kuti mwatitsegulira motero. Ankwezalamba, tikamva zomwe afotokoza Dr Chaima, akambapo ndithu kuti ufulu wa ndale tili nawo, tikumatha kulankhula zakukhosi, koma magawo ena zikutivuta. Tinene kuti mavuto amene tili nawo pakadali pano akuchokera kuti kwenikweni? Tinene atsogoleri athu ati zakanika, kapena ndi system yathu imene ilipo kuti mwina sili mu ndondomeko yonena kuti ingathe kutukula dziko la Malawi? Zikutivuta ndi pati? Kuvuta kumeneku komwe kulephera kumene tikunena kuti zambiri sizinachitike, maka magawo otukula dziko, nkhani zachuma, chikupangitsa zimenezizi ndi chani? Zikomo kwambiri. I think pali zambiri. Mwina mmene tanenedwa kale kuti tinali ndi chiyembekezo mmene timalandira ufulu, komano mwina tinalinso ndi kaphuma pang'ono kunena kuti sitinamvesese kuti kodi cha cholinga cha ufulu ozilamulira patokha ndi chani. Ndiye mwinanso ka zaka kanzaka 30 ka zimenezo za malemu Kamuzu kapena chipani chimodzi zisokonezanso machitidwe a zinthu, chifukwa chonena kuti mmene timataya Kamuzu nkuzayamba nawo kuti tikhale patokha, multiparty ndi zina zoterozo, ndi tinadzammasulaso ma brake kwambiri nkupanga kuti zinthu zasokonekera. So tikazipanga summarize today, zikuoneka kuti nkhani yaikulu imakhala yoti one, kukondera kapena kuzikondereza, kuzikundukira chuma. Bomali timalitenga ngati chida chophulira chopezera zofuna zathu ngati individual. Malamulo athu ndomveka bwino mugawo 12 onena kuti ulamuliro uliwonse umachokera kwa anthu, koma kawiri kawiri atsogoleri athu akatenga maudindo amayiwala kuti kodi anthu ati atumikire bwanji. Kumakhala kaye kuti azitumikire iwo adindo, akachita bwino mwina ayambe kutumikira Amalawi. Ndi 5 years yathu imaoneka kuti ndiyochepa kwambiri kuti munthu azitumikire yekha. Ndikuti nthawi imene imakwana zaka 3 amadzakumbukira kuti kusogolo kubweranso zisankho, ndisachoke mu ofesi, ndipange zoti anthu andisungebe, andikhalebe nawo. Ndipo tero paja pamene tikuononga zinthu. So zinthu zikuluzikulu zimene zatipangisa kuti tiononge ndi nkhani ngati zimenezo, kuti katangale wapita patsogolo, mathandizo oyenera like mzipatala mwathu mmene angosoleramo, mabwalo athu a milandu, kupeza chilungamo mmakhoti ndi mwina moteromo. Kafuna kupeza china chilichonse ndikuti unyeme kuti upezeka bwino ndithu, kaya upeze malo kumene unyeme kulanzi, osatitsatira ndondomeko. Ndondomeko zilipo, komano timaona kuti tikatsatira ndondomeko zija mwina zilichedwesa. Ndiye iwonso adindo amatengeranso kuti ndi ufulu wawo opezerapo mwayi onena kuti munthu amene akufuna malo mwabwinobwino adye anyeme kuti zichitike mwachangu, afuna passport aduse kwa anyamata aku immigration kuseri kuti zitheke, passport itheke, driving license imene wapanga masiku 40 kukaphunzira kumsewu akubwerabe uku, ayi ndithu panyemedwe ziloweponso zina. De kachidwe kameneka kamene kamakhala kuti ndalama sizikulowa mu system mmene zimayenera kuti zilowere. Ndiye mapeto ake ndiye tikukamba kuti economic independence tilibe ngati dziko, kuthekera kwa chuma tilibe, chifukwa choti ndalama zikupita madera olakwika ndipo zikupitanso kwa anthu ochepa amene akukanika kuti athandize chitukuko cha dziko lino. So zimenezi ndi zimene zanyanga nthenje kunena kuti kufika lero 62 years tidakalibe osalira malinga ndi maiko amene tidayambira nawo limodzi. Kuti mwayang'ane nthawi imene 1964 kuti kodi tinali pati, mukukumbukira ndithu anzathu aku Singapore adali osaukisisa. 1967 kanisa kulakwisa, Kamuzu adatumizapo chakudya ku China kuli njala kumeneko. Koma leroli kodi tili pati? Zambia imene anzathuwa adatipitirira. So titha kuloza zinthu zake tulozeka tunena kuti mwina takwanisa kupanga izi, tikukhala ndi ufulu olamulira okha, ma democracy, tikumapanga zisankho bwinobwino, kuzilamula tokha, nkupezeka wina kupita patsogolo. Madzi mwina kuyeserabe kuchitabe improve kuti tikumapeza madzi, koma pano tikunena pano madzi asiya dzulo ya mmafiri. Pano ndikunena pano ma 7 koloko kulibe madzi. Tikanena mafoni ndi awa, chabwino kale tikanakhala kale nthawi yakamuzu ndoti bwezi tanyamuka tikubwera ku MBC, wireless ilipo imodzi. Panopo tikuyankhulana pa foni, ine ndili ku 400 kilometers, 300 kilometers kuchokera kumene muli inu. Kondeka technology kabweramo ndithu, imisewu tina tachita improve mmene tikuneneramo, koma nkhani yaikulu imakhala kuti target yathu amene tipasidwa maudindo apa, sitikuyang'ana kuti president yekha. Fa mwina nthawi zina timasokoneza kuti kodi boti kamati atsogoleri timayang'ana ngati president, komano tiyang'ane mwina aliyense amene ali ndi udindo. Ni maprogram a reform okonza kuyambisira ntchito ya boma, komano tinapezeka kuti tinangosintha system, koma anthu amene akugwiritsa ntchito system sitidakonze. Chifukwa chake lero civil servant amene akulandira 800,000 akuyenda chigalimoto chapuma chi GMB cha 400 million. Kuti kodi zakhala bwanji kuti munthu ameneyi apezeke ndi zinthu zimenezi? Ma contract amene tingopasana fa choti uyu ndi wakwathu, uyu ndi wochokera uku, mapeto ake ntchito pa ground sikuoneka, zikuthera kugawa kapena kusapitisa bwino patsogolo. So Chabwino. Mika mwina tikambirana patsogoloko kuti mindset change. Nkhani yandale ineyo ndimadandaula kunena kuti mwina ndale zathu sitinazimvesese. Tikadzasiya kuchita ndale zachipani, tikuona ngati dziko lino lizatukuka, chifukwa tidzakwanisa kuti kaya ndi wa chipani chanji, kaya ndi wa MCP, kaya ndi wa chani, ngati ali ndi kuthekera koyankhula ndi azungu, abwere mu boma lathu atithandize, ayankhule ndi azungu tipeze thandizo. Kaya uyu amatha kupanga zakuti zakuti, kuyendesa chuma pa kampani, timulembe chuma chimenechi, osayang'anira ndale, chifukwa Mpene ndanena paja kuti nthawi zambiri tikasintha maboma, kuti muone zochitika zimene zinali mboma lapita ndi zimene zikuchitika pano, sikasiyanise kwenikweni. Mpeza kuti machitidwe ake ndi omwewo, koma mwina malonjezano anali osiyana. So tikazasiya ndale ngati dziko, mwina tizayamba kuyenda ndondomeko yabwino yotukula dziko lathu. Chabwino, ndisanafike kuti tikuyenera kuyenda motani kuti tikonze zinthu zimenezi, munafotokoza Ankwezalamba komanso Achaima, munafotokozapo zinthu zingapo zokhudza kuti pali ena system yathu sili bwino. Timaona anthu ena andale oti amasamuka ndi chipani chomwe. Boma likasuntha, katundu amanga alowera uku, kenako ikatere anyamula apita uku. Komanso mwakambapo nkhani zokhudza katangale amene akuchitika. Funso langa nkumanena kuti mavuto amenewawa zikuoneka kuti it's an open secret, ngati ndingabwerekere mawu amene mchingerezi, aliyense akuziona zolakwikazo zikuchitika, si chinthuso chodzidzimutsa chachilendo. Koma amene akuyenera kupanga police nzake ndi ndani? Chifukwa zafikano paja zikukhala ngati kuti mavuto tikwadziwa, ma culprits tikwaona, koma palibe china chilichonse chimene chikuchitika. Tapanga normalize situation. Amene akuyenera kupanga hold anthu amenewa accountable ndi ndani? Talekerera ngati dziko. Achayima komanso Ankwezalamba, 2 minutes. Kuyankha funso limeneli, amene akuyenera kuchita hold accountable anthu amenewa ndife anthu, chifukwa chakuti boma la mu democracy eni ake ndi anthu. Chifukwa chake ufulu wina umene tidawulandira ndionena kuti tili nayo mphamvu yakusankha ndi kuchotsa atsogoleri amene timakhulupirira. Koma mukhoza kuona kuti ngakhale kuti mphamvu zimenezo zili ndife anthu, timayesetsa ndithu, boma tikaliona kuti likufoka timalichotsa nkubweretsa lina. Koma chimene chimachitika nchokuti anthu andale ndi amodzi. Pena tikamaona, timaona ngati kuti ndi anthu odana. Hayi, anthuwa ngosadana, anthuwa ngogwirizana zedi, anthuwa ndi amodzi. Nchifukwa chake ndinanena kuti tikamachotsa ngati boma, ifeyo ngati ayeni ake boma anthu, through the vote, anthu ajawo amene tachotsa aja amakatengananso kumbaliko, chifukwa amakumana nkumakambirana, "Iwe bwera tidzagwirirenso ntchito limodzi." Ndi amachoka kumene tachotsa kuja ndikubweranso ndikukakhalanso part of the same government imene tangoyikhazikitsa kumene. So pamenepo mukhoza kuona kuti practically palibe kusintha kwina kulikonse, tangosamutsano dzina la utsogoleri kapena dzina la chinthucho, institution, political institution. Tangosintha chipani mwa njira ina nkungoyika chipani china, koma part of governance, mbali ya utsogoleri, imakhalabe yomwe ija. The rotten crop imakhala no blended ndi gulu ina yatsopano, ndi amene amaononga kwambiri gulu limene latsopano kapena boma limene tangolisamutsawo. Amakhala anthu oyipa aja amene achokanso kuononga kuja nkudzakhalanso nawo part of the new government. Mavuto amenewo ndi amene timakumana nawo. Nchifukwa chake tikuona kuti kaya ndi nkhani zakatangale, boma ili lakatangale, boma ilo lakatangale, boma ilo lakatangale, aliyense wakatangale. Anthu awa olemera, anthu awo olemera, awonso olemera, anthu acho olemerawo amakhala amodzimodzi. Ngati mmabwera ena atsopano, amangokhala ochepa chabe, chifukwaso ochepa chabewo angoona kuti iyayi, ukusonani ndikhoza kukakhala nawo malingana ndi mwayi wa uyo amene ali patsogolo kuti akhoza kundiyikapo. Pamene tikutero, awawa akulemerera lemererabe, dziko likutitimira titimirabe, anthu wamba akusaukira saukirabe, zitukuko maiko anzathu akutukuka, lathu likulowabe pansi. No wonder China is developed. Anzathu ku China chimene amachita nchokuti munthu amene akugwira ntchito ya boma saloledwa kukhala ndi business ina iliyonse. Akakhala ndi business, amene amamuuza kuti zipita uzikapanga business yako. Simukapeza nduna kumeneko ili ndi ma business. Akampeza nduna wa mtundu umenewo, amamanga, kamtsekera. Komanso maiko ena akapeza munthu wa mtsogoleri akuchita katangale, akangomugwira amakanyonga. Malamulo onyonga aja ndi oyipa kwambiri, koma mbali ina amapereka ndithu mantha kuti atsogoleri azigwira ntchito yawo bwino polingalira anthu wamba amene amayika m'maudindo amenewo. Ndiye mavuto akulu ndi akuti ifeyo ngati anthu mphamvu yeniyeni ndiyochepa. Mphamvu yayikulu imene timakhala nayo ndiyongothandizira kusamutsa awa kuchoka apa ndi kukalowa uko, kapena awa kubwerera kumene analili, koma akabwerera amapezanso njira zokakhala part of the government system. Ndiye mavuto akulu amene tili nawo. A Mkwezalamba, kwa mphindi imodzi, talekerera kapena ngati dziko? Talekerera kwambiri. Ndigwirizana nawo achaima kunena kuti mphamvu zokonza kwambiri zimene zili m'manja mwa ife, komano vuto ndila tinganena kuti umphawi, chifukwa atsogoleriwa ayesesa kuti atisiyebe mu umphawi kuti tizidalira kwa iwowo, chifukwa kafukufuku wa Minister of Finance mwachitsanzo posachedwa anaonesa kuti anthu 91 mwa 100 aliwonse amadalira kwa anthu ena kuti apeze chochita chawo. Sonza mwina ndi anthu 10 okha amene amatha kuziyimira paokha. Anthu 10 amenewo ndi amene akukalowa mundale. Mphamvu zimene tili nazo ifeyo zoperewerabe ndi zomavotera anthu kuti atuluke mboma kapena alowe kwa anthu ena. Komano mukayang'ana kuti 91% kapena anthu 90 mu 100 timadalira anthu ena kuti atithandize, anthu ake ndi amene akalowa mundale. Chilungamo pa zisankho kapena posankha anthu zimakhalanso zaboza, chifukwa chonena kuti nthawi imene ija ndi imenenso nzika zambiri, chifukwa cha umphawi uja tunena uja, umapeza mwayi onena kuti mwayi wanga wopeza chithumba changa ndichi, chifukwa boma alisiliza ndithandiza, koma mwayi wanga ndi nthawi ya kampeni. Ndiye masankhidwe a atsogoleri amakhala a uyo amene wandipasa ndalama zambiri, osati uyo amene ali ndi kuthekera kosintha dziko kuti lipite patsogolo. Ndiye mudapeza kuti ndi ochepa amene amayikapo mtima kuti tifuna atsogoleri abwino kuti atitsogolere, dziko lisinthe, koma ambiri amakhala kuti tadya nawo kapena atinyemera kuti tiavotere, tiasankhire. So takerera ngati nzika, chifukwa ndifeyo amene tikuyenera kusintha anthu amenewo. Tikuyenera kusinthanso malamulo athu. Kunali maniji ya recall provision na kuti anzathu aphungu, tiziyambira aphungu, ngati tinachite bwino tayitani abwerereko ku Nyumba ya Malamulo. Lamulo limeje likanabwera likanapereka mphamvu ndi mantha kwa ma MPs, linapereka mphamvu kwa Malawi ndi mantha kwa ma MPs, chifukwa pano kuboma likalowa kuti kaya muchita mademo, kaya muchita chani, tili muno mpaka na zaka 5. Ndekuti pena limafikanso mwa matama muja mwakuchallenge-aniso inu nzika amene mudayika mu ofesiyo. So tikasintha machitidwe athu a zinthu, ndekuti zonsezi tunenazi za corruption zizatha. Transformative leader tunena kuti mtsogoleri wina kuti ngakhale ndakuyika iweyo kuti ndiwe nduna yanga, koma ngati wapezeka kuti waba chimanga, ndalama zachimanga za Malawi za ku Zambia, iwe suspend. Iwe ndi nduna, ukusowesa madollars mwakuti mwakuti, Amalawi akane kupeza madollars, ndalama kusunga wekha, out, kuchosera. Kandi jaji amene zitha zoti iyi ndi nduna inde kapena uyu ndi president, koma kugamula kunena kuti a president mwalakwitsa motsatira malamulo, osaopa ayi. Koma vuto lake ndi limene manena kuti chifukwa tali ndi ndalama, akapalamula amapitanso kuseri ndikakumana ndi akukhoti aja, "Mlandu wanga ukubwera kuno, chonde mugamula motere motere." Ife nkumati ndi, koma sichimakhala kuti chilungamo. So mwina tikuyenera tisinthe kwambiri. Tene ndikhala ndi conference, National Awakening Conference ya chilungamo. Tizakhale tizamasulani, koma izakhale otiyendetsera msonkhano umene azakhale wa independent, kandi mzungu amene adzachita kubwera zima resolution izo ndi azatipase nokuti ndeyamba linopanga implement. Mwina tizapangana mwa mtima woona, kusiyana ndi pano timaopezana kuti katupanga ma economic recovery, zimangothera kuti tachongesa kwa World Bank, koma the actual action zochita recover mmakhala mulibemo. Fa timadziwa kuti apapa tikufuna 6 billion, 11 billion ya budget, papa 11 ipo ndikuti 7 ndi athu kale ndikuti all. So tikuyenera ndithu kusintha kuti ngati nzika titenge umwinimwini kuonesa kuti tikuyika anthu mu office oti atithandiza, komanso ngati mene zalakwika tizizuka, usati tiziopa foti anena kuti ndine opposition kapena ine ndiwachani. Ayi, kuyankhula ndithu kuti tikonze zinthu mdziko muno. Chabwino, timvenso kuchokera kwa Malawi. Innocent Kalikokha ali ku Nsanje. Innocent, wadzuka bwanji? Ndadzuka bwino natera. Umene wadzuka bwanji? Inenso ndadzuka bwino. Ndikulola uyankhule ndi Amalawi. Chabwino, tikudziwa. Ine ndine Daniel Phiri. Chabwino, Aphiri, pamene dziko lino lakwanitsa zaka 62 lili paufulu odzilamulira, inuyo muona kuti ngati dziko tapanga zolozeka? Ineyo ndikayankha, ndimayankha always makhala pa neutral, pakati ndi pakati. Zokhozeka zimene zidachitika pa nthawi ya Ngwazi, maso anga andaona pandali mnyamata wamkulu, Ngwazi adabwera. Zofoka zina zidachitika pa nthawi imeneja taona. Timavuta kumalawi kuno ndi ichi: timachita focus zina zikalephereka pa president. Kodi president yekha ndi amalamulira dziko? Ngati monga Ngwazi adayi kunena mawu kuti ufulu, Amalawi anzanga, tatenga kwa azungu, koma dziko tatenga, koma ufulu ndikugwira ntchito molimbika. Tisayembekezere zinthu zizabwera kuchokera kumwamba ngati mana ana Israeli mchipululu, iyayi. Mukuona, ndipo zinthu zidali kuchitika. Munthu kamuuza mwana kuti tiye kumunda kalime, kuchokera mmene mudzapeza zinthu zambiri, sukulu mmene school fees zapezeka, zimene chataona masukulu. Tikafika pa nkhani ya masukulu, zidakumangidwa sukulu zambiri. Anthu ombani njerwa kumidzi, boma lidzabweresa malata ndikumangamanga. Lero sukulu zimeneja za 19 zana zija zikuonekabe zili strong, pamene lero munthu ina akapasidwa contract manga sukulu, 3 years yakalapa kale sukulu ija. Futi kalawa mkalasi, sipano tilowe mkalasi. Ife ndi mmodzi wa aziphunzitsi, tinkagwiritsa ntchito mabuku a English grammar kumphunzitsa mwana Chizungu ku primary ali kudziwa, koma lero mabuku aja aunjikidwa kuzomba kwa archives, mabuku aja aunjikidwa ku Domasi. Kungokhala mabuku aja kusonyeza kuti kudana ndi china chilichonse chimene chikachitika chi pa utsogoleri. Tikadana ndi nkhope ya munthu, utsogoleri wace, nduna zace, tingathe kupitiriza chitukuko chimene iye akuchita? Iyayi. Ndipereka chitsanzo, njanje iyi yena kuti ipitirire, njanje adabweresa ndi azungu tikuno. Padali zifukwa kutenga anthu athu akuno kagwira ntchito ku South Africa monga ma labourers, pakuti njanje kuti ifike kuno. Ena ndinu ana, simazidziwa zimene kuti idafika bwanji njanje kumalawi kuno kuchokera ku South Africa. China chakenso, azungu a mission adali kufa mu mtsinje muchiyomo, ndiye kuti anthu akaenda zinthu zawo zimaonongeka, miyoyo yawo imaonongeka. Ndiye pa chilichonse chimene timachita, even pa nthawi ya a president Abakili Muluzi, free education, free primary education, ena ankatsutsana nazo, koma ndi Amalawi omwewo lero anawasa kuphunzira maulere. Lero nkhani iyi yatulusa Mutharikayi, free secondary school education, ena sizingatheke, sizingatheke. Ine sindanenanso pano pa Times pano kuti zidzatheka. Pamtsogoleri ndi nduna zake ndi Amalawi tonse kukagwirizana, tikufuna ubwino wachitikire Amalawi. Mukuona, ndiye zina pa utsogoleri zimakhala zolakika zili mmenemo. Pakale pano pachuluka chinyengo. Kantchito kuyenera ujeni kalanjidwe 10 million, lero anthu akachaja ntchito manager, ntchito imene yakula kwa basi 40 million. Zonse zikuba, kulemera munjira yakuba. Tikafika kumbali ya nsewu, amene ali ndi matraki ambiri kumalawi kuno, tikakamba nkhani ya njanje samasangalala iye, komanso matraki awo akuononga nsewu. Tikafika chitukuko, lero Malawi adali mdzenje afukulika. Tsopano pali miyala yambiri imene kupezeka kulilongwe, kumulanje, kuti akhoza kuifukula anthu zaka zaka. Ana amene abwera ku South Africa ku migodi ku miyala amene ma licence atuluke mwasanga salembedwa ntchito. So mwachidule kwambiri, mwina ndi zinthu ziti mungozitchula kuti izi tapita kuchitsogolo, izi tikuoneka kuti sitinapite chitsogolo? Oho, imene ndikuona pa democracy tapita kutsogolo, freedom of speech tapita patsogolo, koma pa hard working tikubwerera mbuyo. Ndipereka chitsanzo, kudali FMB, pamodzi akuti ndi ADMARC, mbewu sale akagula mudzi ndi venda. Iya venda kumona kuti kodi ndalama zitenga kuti apasidwa, mwina ni munthu andale, mwina ndi wa business. Alimi lero akugulidwa mwakuberedwa, sakutukuka iyayi. Atukuka bwanji venda kukangula mbewu zija mwachinyengo? Mukuona? Chabwino, mwina maganizo kuti tipite chitsogolo ngati dziko timene kutani? Kuti tipange focus zinthu ziti? Kuti tipite chitsogolo tiyena kuchita zinthu izi. First, mgwirizano. Winatu wanena apa kuti andale achamaona ngati akudana. Sakudana amene aja iyayi, ndi amodzi amene aja. Tikagwirizana ife anthu kumidzi, iwo andale aja ndi aziphunzitsa athu, aziphunzitse tikhale mwakuti chitukuko tichite mwakuti, tiyendese mwakuti, ku openness, kukhala wotseguka, zinthu ziyenda. Kuona kwanga ndikuona kumeneko zinthu ziyenda tikakhala ngati kuonana adani, timasafara ndife iyo. Chabwino. Anthu amba. Aphiri, tikuthokozeni kuti munalola kuti mupereke maganizo anu program ineyi. Benadeta, munthu mmene ndachezera ndi amene wa Aphiri. Ndathokoza kwambiri, Innocent. Tilowerenso ku Mchinji. Patrick Nyirenda alenso ndi Amalawi amene afuna kupereka maganizo awo. Mwadzuka bwanji, Bena, kumeneko? Ndadzuka bwino, Patrick. Wadzuka bwanji? Ndadzuka bwino. Apapa ndili ndi mmodzi mwa Amalawi amene afuna ataperekako maganizo awo pa zomwe tikambirana tsiku la lero. Amwene, dzina lija komanso udindo? Ndine Andrew Mwanza, nzika pano pa Mchinji pa boma. Zikomo kwambiri. Zaka 62 tili pa ufulu wodzilamulira, mungautenge ufulu umenewu kuti tayenda motani ngati dziko? Tithokoza azungu kuti anatisambira m'manja poti potithandizira kuti Amalawi tikhala mfulu, ndipo tithokozenso angwazi Dr. H Kamuzu Banda amene adayamba kulitenga dziko la Malawi mnjira yabwino kwambiri, ndipo zidathandizira kuti dziko komanso ngati nzika panali mapulogalamu amene amamthandizira munthu ngati nzika kuti akhale odzidalira ngakhale pachuma. Mwachitsanzo, amatheka kuti akakhati walima zakumunda amapeza kokagulitsa, komanso dziko limatheka kumene kogulitsa ngakhale kunja, ndeti dziko limapeza forex, komanso nzika yagulitsa yapeza so ndalama, ndi makhazi kuyenda bwino kwambiri. Koma kungochoka mu ulamuliro wa ngwazi kufika mu ulamuliro wa democracy, kwakhala kuli ngati muja amati mbewa zapamkuku, zimene amati wayigwira ni yake, kulibe kugawana. Ndi apa likhoza ndi atsogoleri amene tikuwasankha mboma la democracy sakutithandiza, ngodzikundikira ambiri ayiona adyera. Ngakhale tikumasintha boma, kuti atasintha boma tachoka chipani chakuti, chipani chakuti, koma onse zawo ni chimodzi. Ndipo timaika atopita kokasankha ujeni kukhanga tikasankha angelo amene abwetseri kusintha, koma akangoti tasankha, tayika m'mipando, zoita zawo zadyera komanso zopangitsira Amalawi dzingosaukira saukira. Tingapange chani kuti Malawi tione ufulu, tione phindu la ufulu kuno kumakwathu Malawi? Chimene tingapanga nchoti boma libweretse mapulogalamu zothandiziradi kuti nzika zikhale zodzidalira pachuma. Mwachitsanzo, pologalamu ya subsidy niyosiyana kwambiri ndi imene angwazi ankachitira. Angwazi ankapanganso pologalamu ya makalabu, ankapereka fertilizer umene munthu ankabweza after walima, koma mapulogalamu a subsidy apanopa niopangitsati munthu akhale waulesi komanso osalimbikira. Komanso pana pologalamu ena a social cash transfer, pologalamu zimene ziyazo zimapangitsa munthu kulandira thandizo la mtukula pakhomo mwina zaka 10, koma mwina ngakhale nkhuku pakhomo alipo. Tonzeni mapulogalamu ena ofunika kupanga revise kuti pologalamu ikuthandiza, sikuthandiza. Ngati sikuthandiza, tisiye, tipange china. Pologalamu za subsidy ikuthandiza amene sikuthandiza? Ngati sikuthandiza, tisiye, tibwetsera pologalamu ina akuthandiza. Mwachitsanzo, anzathu ku Zambia amapanga pologalamu zomwe za nkhani za zotsika mtengo kapena fertilizer kuti makalabu, mapulogalamu amene akupindula kwambiri kwake kusiyana ni kuno kwathu ku Malawi. Ndeti kuti ngati tifuna tione kusintha, program ujene boma likhale pansi, lipange revise zinthu zambiri, cholinga kuti amene afuna kutukuka kumbali ya chuma atukuke, koma osati munthu woti afuna kutukuka mwachifukwa program amazizi osathandiza boma, upeze munthu olimbikira sakudziwika, upeze munthu amene asakuita bwino amenenso ana amenenso alita mbali mwina wakuba na amene akulemera koma ali waulesi. Chabwino, Bena, ndi mmene mundipenda chezera ndithu ndi mmodzi mwa Amalawi kuno kumchinji. Pitirizani kuchokera ku Blantyre. Ndathokoza kwambiri, Patrick. Innocent, tamvatu maganizo kuchokera kwa Amalawi ku Mchinji komanso ku Nsanje. Amalawi ali ndi mfundo zabwino zimene mwina zithanso kutithandizira kupititsa patsogolo dziko. Ankwezalamba Chaima anafotokozanso magawo ena amene zikutivuta ngati dziko, nkhani za ndale, ma system ndi zachinyengo. Mwina ungayikirepo ndemanga yotani? Mwina kumva Amalawi amene ayankhula akunsanje ndi akumchinji, I think akupanga complain about ma systems. Zooneka kuti akuona kuti ma systems athu sakugwira. Afotokozapo nkhani za maphunziro oyambirira aja kuti aya mabuku timapatsana, English grammar buku, padakali pano mabuku mwangosunga. Pakuoneka ngati kuti mwina akupanga highlight kwambiri systems failure imene mwina sitingakani kuti kuno ku Malawi nkhani ya ma systems ikuoneka ngati ndiyovuta kwambiri. Pamwe pa zimenezo pakubwera nkhani yokhudza katangale, yakambidwa kwambiri. Achaima amatsindikako kwambiri kumeneko, abwera ankwezalamba atsindikako kwambiri, komanso kumva kuchokera kwa anthu wakuti amene akugula chimanga chokhala ngati kuti amene ali ndi matraki sakufuna kumva za njanji, kuti njanji ikonzedwe. So I think the general feeling is ngati dziko zikukhala ngati kuti sitikukokera mbali imodzi. Ena akupanga pull kuti tipange develop, ena akupanga pull for alemeretse personal mthumba. Yes, personal interest. So I think ndi nkhani yayikulu imene anthu akuiona, ndi nkhani yayikulu imene mukuona kwa anthu akuona ngati ikutipangitsa kuti zaka 62 tikhale ngati kuti tayima pamodzimodzi, sitikupita chitsogolo chifukwa cha personal interest. Ineyo ngati zanga zikutheka, basi, Basi. zayimira pomwepo, bola zanga zizitheka, pamene sitikuyang'ana zona kuti dzikoli zinthu zikutheka. So pempho kapena funso likupita kwa adindo kuti kodi adindo akumayang'ana interest ya anthu onse, penanso ikumadzabweranso kwa ma individuals, kuti ngati ma individuals, I think anthu amapanga point out kuti amapezeka kuti munthu amene iye ali ndi interest ati kupanga budget ya 11 trillion koma 7 trillion ikupita kwa anthu, chitsanzo chimene chaperekedwa. Anthunso patokha, are we able to love our country patokha, eh? Osati ifati zanga zikutheka basi, zanga zokhazo zikhale pamenepopo, tiyang'anenso kuti ena zikuyenda bwanji. So ukhoza kuona kuti anthu amene tili nawo pa line komanso anthu amene atapeza m'madera osiyanasiyana akuyankhula chinthu chimodzi: ma systems athu sali bwino, katangale akuoneka ngati ndi wokwera kwambiri, tinapanga abandon zinthu zina zimene zinali zabwino for the sake of politics. I think ankwezalamba akambapo nkhani ya politics kuti timayang'anira zipani, ndifake zinthu zina sizikuchita bwino. Mwina ndiyankhuleka zinthu zitatu zimenezi for now. Chabwino. Ndibwererenso kwa achaima ndi ankwezalamba pamene tikumaliza kuti tikukamba zaka 62, mavuto tawadziwa, komwe tikuchokera tikudziwapo, tavomereza tonse kuti zinthu sizikuyenda bwino. Komano kupita chitsogolo, makamaka tikamayang'ana ufulu pa nkhani za chuma ndi chitukuko, tidikirirenso zaka 62 kapena tikonze pati kuti mwina tikamadzabwera pano chaka chamawa kaya in 5 years to come tidzakambe nkhani zosiyana? Mwina ndiyambe ndi ankwezalamba, 2 minutes, iye ikhale mphindi imodzi, tatsala ndi nthawi yochepa. Kumererana nkhani ikunena kuti personally nditha kuona kuti chikhulupiriro sichinafike potayika. Ndikuona ngati kubwera kali pano tinene kuti tiyambe panopo, tizukenso ngati Amalawi, tipite kutsogolo. Ndikuona ngati mayi kuti ambuye anatipasa Peter Mutharika amene akulamulira padakali pano. Advantage chimene ali nayo APM ndionena kuti sakuyenera kupanga zandale, komanso ali ndi legacy yonena kuti asiye m'bwalo. Chimene chikungofunika ndichoti ife Amalawi timuthandize kuti agwire ntchito. Adayamba bwino pabala anthu ena ake amene tinkayembekeza kuti mwina awalo amboma amuchani pacha amene amachitika ndale mbuyomo, koma anasiya leadership imene mphamvu zimenezo zimene zikusoweka mdzikomo. Pafunika kuti ake azichita zinthu zosiyana. So tikadzuka ngati samabunge kaya maala kadandala kuti akuti wakuti wapanga zakuti zakuti, kapena kampani yakuti yagulitsa amalisa hotelo mosaoneka bwino, kapena attorney general wapanga mwakuti mwakuti, zisamachite kutenganso 2 weeks or one month asanachite kwa action. Timpase mphamvu, tinthandize kuti zinthu zolakwikazi azipotolera. Chifukwa amatero palibe amene ali kuti he is not accountable to any of these people amene wasankha aja iyani. Akuyenera kupanga serve Amalawi. So tikakamba nkhani ya zachuma, sitikukhulupirira kuti mwina tingamwike pa gulu anthu kuti alibe chuma. Ali nacho, koma papa he has the capacity to deliver and do things differently. So chimene kuona ine chiona kuti ife Amalawi tizuke komanso tigwire ndiye, osati ndi chipani, tikuyenera kugwira ndiyeyo ngati president uima paye, ndipo aloledwe anthu omuzungulirawa, tipemphe, tipeze njira yonena kuti asamutsogoleze, asamusokoneze. Pati tidikire zaka 62, pakati paso pakubwera nyangwita zina kutsogolo, kuzibwerapo nyangwita zina, silipindula china chilichonse. Koma tigwiritse ntchito APM yonena kuti anali kale mboma momwemo. Mavuto athu akuwadziwa, tsogolo lathu akulidziwa. Tili ndi migodi ndi zina zotero zimene tikunati tigwiritse ntchito kuti titukule dziko lathu. Nditi nkakamize iye ayambe kupanga zinthu zabwino, asiye anthu amusinjirirawa. Titatero, timaona ngati takuyamba kuyenda kuti tichite bwino chitsogolo, pamene ifeyo tikuthandizana ndi Amalawi kuti tizizuka ndi kupanga zinthu zotukula tokha, kuti kati zitukule mabizinesi ndi zina zoterozo, productivity kutsogolo. Misika ku Dubai, kuti Amalawi akalima zinthu zizipita kumeneko, osati mafodya akumatigula ngati ujena kugula sawawa. Zikomo kwambiri. Dr Chaima, mumalize motani, mphindi imodzi? Ndinene kuti ufulu weniweni dziko lililonse umatanthauza kuti anthu akhale ndi chuma chokwanira, akhale wodzidalira paokha. Chifukwa nthawi zina timalozanso kwambiri zala boma chifukwa chodalira kungopatsidwa zaulere kuchokera ku boma. Ndikukhulupirira kuti nthawi imeneyo Amalawi ite, tiye tikhale anthu odzipereka ndithu mmene zimayenera kuti tikhalire. Chachiwiri nchonena kuti sizoona kuti anthu olemera azingokhala omwe omwewo, nkumangopatsidwabe mpata kuchoka boma ili kupita boma ili, omwe omwewo, anthu ake omwe omwewo, ndi ana awo ndi zidzukulu zawo ndi zibwenzi zawo, zinthu ngati zimenezozo. Ndikukhulupirira kuti nthawi imeneyoyo ite, atsogoleri athu ayambe kulikonda dziko, chifukwa nthawi yodzikonda yowoka yakwanira, chifukwa chakuti adzikundikira kale chuma, zimene apezazo ndi zokwanira. Tiye tipatseko mpata anthu ena amene alibe, chifukwa chakuti tikamakamba za ufulu weniweni ndi umenewo. Ankwezalamba akambapo zofunikira kumthandiza mtsogoleri wa dziko pakagwiridwe ka ntchito. Atsogoleri athu timawadziwa. Tili ndi atsogoleri ena amene amaoneka ngati okonda dziko koma salikonda. Koma mwina tikati tiyang'ane pa utsogoleri umene tinawo wa Professor Mutharika, ndi munthu uja mukhoza kuona kuti malingaliro ake si adyera kwenikweni. Akanakhala adyera koyambirira kuja, sakadaonetsa chidwi chofuna kusayima nawo pa mpando umene alipo ngati president. Tonse tikudziwa kuti anachita kukakamizidwa ndi Amalawi kuti akhale pa mpando umenewo. Mwamwayiso tinamusankha ndi kukhala mtsogoleri wathu. Masomphenya a President Mutharika ndi abwino. Imene ndifuna kulankhula pa nchakuti anthu amene amakhala akugwira ntchito ndi mtsogoleri amadziwa kuti president sagwira ntchito yekha, amadalira anthu ngati amene wowo. Anthu amene wawa akhalenso patsogolo kuzindikira choyambirira masomphenya a mtsogoleri wa dziko kuti 30 kodi ndi seconds. Chimene afuna kuchita achieve ndi chiyani, ndipo angapange mwa mtundu bwanji kuti zimenezi zikomere dziko lonse ndi mtundu wonse wa Malawi. Zinthu ngati zimenezo atazindikira, ndikukhulupirira kuti mavuto ngati amenewa akhoza kuchepa. Ndathokoza kwambiri, Dr Chaima. Innocent, timalize motani? Pakambidwa nkhani yonena kuti I think independence anthu akhoza mayipanga interpret mosiyanasiyana. 1964 Amalawi ambiri amene alipo pano kunalibe, komano independence ija yapanga evolve. Pena amati, "Ya, ife tifuna maufulu, tidziyankhula." Mwina at that point akhoza kuona kuti anthu ali independent. Koma summary imene apanga achaima yonena kuti independence imaonekera kwambiri when you are financially stable. Example ndimapereka kuyambira icha kuti munthu amene wachoka pa khomo makolo ake, ngati sali financially stable, amapitanso kunkuja kukadya chani, kenako zimatheranso kuti makolo aja, kaya munthu ali ndi ana ake tani, amayamba kumtumanso ngatinso mwana wa pakhomo pompo, chifukwa kuti independence yeniyeni palibe. So ine ndimaona ngati tiyambe kupanga ma efforts onena kuti tichotse dziko lathu mu umphawi, tichotse Amalawi mu umphawi, chifukwa ena kuti Amalawi ali mu umphawi amalolera kupanga zina zilizonse. Izi zikuchitika za ku South Africa is an indication yonena kuti pena pake independence yathu ija sikuoneka bwinobwino. Tizipita m'mayiko mwina azikalithamangitsa, "Bwererani kwanu, mukakonze kwanu." Tilibe kuthekera kumeneko? Ine ndimaona ngati kuthekera kumeneko kukhala ngati tili nako, koma ma systems athu, ma structures athu, kukhala ngati they are broken. We need to fix that and move forward. Chabwino, tikonze ma system athu. Independence imene Malawi ikufuna pano ndi achitukuko komanso chuma. Tigwirire ntchito limodzi ndi kuthandiza kutukula Malawi. Ndithokoze kuti nonse munali pamenepo. Tithokoze palamya, tinali ndi Dr George Chaima komanso Robert Mkwezalamba. Tinalinso ndi atolankhani athu Innocent Kalikokha kumsanje komanso Patrick Nyirenda kumchinji. Muno mu studio, Innocent Mphongolo. Pamakina ino, ndimafunanso nzina kuti pamakina Innocent Mphongolo, Chisomo Khasu kuonetsetsa kuti tili pano, tikumveka, komanso Amalawi amene mmatitsatira ndithu pa masamba athu, maka pa Facebook pa Times 360 Malawi. Ine ndi Benadeta Chiwandamiya. Timalizire pamenepa programu yathu mtsiku la lero. Amalawi, kulinji inu? Kumapenya, kumamvetsera kuti kulinji? Blantyre, Lilongwe, kulinji? Kumzuzu mwanyetso, kulinji? Nanga kuboma kukuchitika chani? Mwani akoti akuti bwanji? Kuti usauka kulilabe? Nanga osolola latest yaodija chitukuko chuyenda panji? Nanga nkhani zonyadisa zikuli chani? Kumporo pakati kulinji? Mwera nanga kwanuko kulinji? Kodi kuboma ku State House kulinji? Nanga otsutsa mwadzuka bwanji? Nanga Times Radio kukuli chani? Okulinji, tikudalira inu, okulinji.